Mae yna gymaint o flodau allan adeg yma'r flwyddyn yn does. Rwan, dwi am gychwyn gwneud tusw, a'r peth cyntaf dwi'n neud ydy clirio y coesau a gwneud yn siŵr bod nhw'n lân. Mae hyn yn mynd i wneud o'n haws i mi roi nhw at ei gilydd, ond hefyd mae'n mynd i gadw'r dŵr yn y fas yn dipyn glanach. A'r peth cyntaf fyddai'n neud efo'r tusw ydy rhoi y dail at ei gilydd, a dwi wedi dewis yn man hyn chydig bach o ddail skimia. Dwi'n licio'r dail yma achos maen nhw'n wyrdd sydd yn llachar a wastad efo'r sglein yma sy'n neud nhw edrych yn iach iawn. Felly cychwyn efo heina a wedyn dechrau troelli. Rhoi nhw yn llaw. Droi ar rownd. Cyn i chi ddechrau gwneud y tusw, mae eisiau chi feddwl am sut fath o ddialiwr ydych chi am roed y tusw i mewn yn y fo. Ydi o'n mynd i fod yn jog ar ganol bwrdd, lle ydych chi'n mynd i fod yn bita, neu ydi o'n mynd i fod yn glamp o fas mawr sy'n mynd i fod falle yn mynedfa'r tŷ mwyn rhoi dipyn o sioe, a dyna be dwi am wneud yma hyn. Felly dyna pam dwi wedi dewis gwair uchel i roed fframwaith i ganol y tusw. Fasach chi wir yn gallu rhoi hwn yn ganol bwrdd os ydych chi am fita, neu fysach chi'n gweld y person dros y ffordd i chi. Fel ydych chi'n gweld, mae'n dechrau cymryd i siap a mae'n llaw i'n dechrau llenwi, mae o'n godrwm erbyn hyn. Ond ydych chi'n gweld sut dwi wedi symud ymlaen i ddod â'r blodau sydd ar yr ochr yn is i mewn yn y tusw yn llawi, mwyn cael y siap sydd chydig bach mwy crwn. Nesa, dwi'n gosod dail hosta a helibwr, fydd yn gwarchod y coesau rhag cleisio ar ochrau'r fas. Yna, ar ôl ei glymu gyda chortyn, torri chydig ar y coesau cyn ei osod yn y fas. Sbiwch ar hon. A dyna ni, wneith hwnna bresant bach neis i Helen am ddiwrnod bendigedig yng Ngardd Picton.